Hi, is Misha mar gach blog ella, agus is chunker a mé. Oh, is fuil am an focail sin. Tá sé níos dú chlánaí ná riamh a bheith le chunker ar lína. Tá níos dú airgid ag cholachtaí le caithfar spáncán. Tá níos dú airgid ag an bobal le caithfar airí nach chul wethú. Agus níl fiú cad agam dul go dtí Dubai a hiile. Mar thioncara a dhéiríonn a leathnach ar chuirsaí marachtála agus sláinte, níl duine ar bith eile a thuigeann na buntáistí a bhaineann cosú lumsa. Rudí chomh simplí le hair uaire análú go léithúil. Lascanna agamdíobh ar an air bhanan féin úsad as leis an ggód trúlaithe fithe swaibos ús gné cheannach. So, nach uiribh se atá antá go bhfuilm se aniu chun mo chóirla is fearr a rinslibh siar an aisce. Ná duine go dearmid, like and subscribe. Mo chéad nod. Ceapan daoine gur nós an aisteach é seo a caithí mé rá nach mbeadh an guma álann seo ar mo chuid crackan gan é. Chuile heachtain, téim chuig an trá chun buid eile lína le hiisce na farga, agus ólam pinta de gach maidin, ionfah ar fad don sláinte. Mo chéad nod eile, níl mé ré le dul faoin scían go fó. So rinne mé cuasa suthracht aige agus bíam cósása leis an guma a bhíon ar ma aig in níl cean hort som féin. Níl scagra ar an fiú. An gaitá é. Swipeá sús chun spása chuir an orthaithe ar mo chuasa ar lína, lascanna leis an ggód, chansar 50. Agus inis, an nod stearnach, seo lifehack a chum mé féin, agus bhfuilm an bhródú las. Níl wet ach glantóir tí. Úsáid an féin, ach is féidir leat cabbé rud tá agat faoin nuirtal a úsáid. Inis, níl a déanamh agat ach é a chur ar do lábhín tan agus do tan a bhaint. Féach. Dríocht. Dearann sé ar an muideil gan é a chur do crackan. Ach níor 5 agam sa riamh leis. So sin an méid weimse a chuirde, tásúla gom go maithfisibh las as na nudanna ar fad a rion mé libhniu agus go méisibh go háil in lumsa go luath. So like agus subscribe ar an fís an seo, agus ná déananig i dearmid gofuil muid ar fad ag seasamh tíomh muid ar dithe anocht ag go hocht a chlog chun bualadh bus de bloggers i dhéanamh. Slán!